Tuhan kita Nabi Muhammad, penghulu kita wahai sahabat tolong saudara, assalamualaikum yang kami pulangkan. Nan mula-mula kami sambahkan kepada si Ali atau si Pangkalan. Nan telah mengundang kaini jamuan Joko dan Jawa sudah dilayangkan. Anak hampir pindanglah dikapurkan, sekarang lah hadir di ini jamuan. Pandailah rasu perhatian, palaklah rasu perlindungan Joko dan Nawi ayah berikan. Joko lalita lah babali makan, sekarang lah tiba puluh penitahan dari silang nama pangka ke ini jamuan. Dan antara gadis salero anda makan, antara gadis telingo hendak mendengar. Oh buana masa lah beraso dimakan, lah beraso di bibi di tapinya cawan. Joko kami selaku nangan kanda biasa kami berikan. Oh pinta biasa kami palakukan. Joko nalai bapa tanta simbuni. Joko lalinda bapa tanta baris apa begitu katanya kami dari nan tua-tua duduk atas tinggi. Anta talinte tak belakangi nan tua ko kurang de kami tarapa muliai. Semoga dan ko kurang de kami tarapa gauli nan kete ko kurang akan tak kasih. Ai rela jemaah kami sebuah lelaki ke sidang rami. Oh sidang bakanda di tabuna mani kau tabu tibarau nanado de kami. Jangan menjadi upik jo puji nak bahkan lamang saratu joroti. Cuma nasib di pihak kami sama tu onde-onde jo kudu ubi sabuah lagi kapi nonton rapi tu jo mudo kadang jo kete. Datang dari jauh, datang dari dakila, bayi pun bana kaini nyawale. Anda mendengarkan curi tu silawatullah pada ini tampe antara kami yonan barampe sinar barapi jotopan singgalang kala samudape ko silawat topan singgalang lamalang sangi lagu tak ada buat tak dapat suara laga parau la babuni bele lai dicuba lama dangit-dangit tidak bangsa lemo lupa idola tak sumpe oba ini
Alladhi yaitu sifatul barakat al-subat Dari tujuhnya Begitu Nasihatkan ladai jasmani sifat tubuh begitu Alladhi kami Allah gampang itu itu gampang dan Allah itu Allah dibukuh asamu Aisabalum nila kami sabu Apo-apo si hingga jual Allah Allah daulu ay maaf di pintu Ilan kami nila kabaramu Allah kasabat tahajud kehadirin johadiran kapinutun asamu Ikaluran dan lainnya ayah iyo ay saranatu bunduh nandika bapa awalina gari Namulo para atamu Odeka bapak lawali jorong seorang coba aduh landekan ini anak joh mama kapaguludan araju Kacadi adalah lejo pandai iyo lagi cahano Allah deka padu ketua pemuda demi kinian angkulo Ikapadun pengurus masjid Saratu jaja Aranyuh landeka bondo layo kandu saratu beka akanyo Ikapadun para tokol delai gae ekayo deka padu panitia para halatan Anakku Bilai salam adalah istimewa landeka hareka Begitu Sabut kajo Itu Yaitu Mama sinar barapin Mulu para Atamu landeka yaitu bungo satan kaya kehilangan ka aduh Ay kayanda singgalang jaya Salaku guru Putule nanasambut lamalah salam dari kami ba aduh iyo dari topa Iyo tela singgala iyo lejekara Oh ay nyonanku Oh ilallah alayo Alayo iyo
tolak orang tua. dalam lapando itu dibuat acara saruko iko. Dia itu sama nilai nada dakwahnya. Iyo ay bagi tu bana. Lajokan lagi bajo. Sintar baraki jokopan singgalan malam dangko. Dia itu lajokan naik pamai malam nangko. Siapo iyo nanda tang tentu saban dan balabo. Bola siapa tidak datang. Late haus sajo. Ilai sakura kurang dapat lebarkan tu amato. Dari suami siang hari dihampai lalu kadang sajo. Ilai tu kalau silawat leikan orang nan singajo. Mande orang jo ame. Oh lagi kami lagi bagus. Lolai dengarkan di malam sekarang. Oh tina akan kami cuba dengan lai agak sajama. Sangin taruh sinar barapi lan baru ko kasabata. Lagu aku lagu ayo iyo elo nan lah timba. Akan menjadi obi doma. Oh lagi moto lai na domba. Yang menala boleh nanti baru inala kanya. Dekat tu pasal nang kila pinonton lai mamanda. Nanti sambil ada membaca iyo ay balu terpega. Lagi sambil ada manoi lai manda bila da bilala. Di sambil iyo kanai iyo ay maniti janja. Oh lai katong la muka di mana. Yan nanti rantau. Kini langan lama sileka tujuan singajo. Lai kesidang pengadian tentukan dihiara kato. Kanula pengajian dalam benteng padu kita. Benteng sakali manur bidang agamo. Agamo lai sila. Agamo nyokito. Suruh ada juta kalaikan adolah di dalamnya. Oleh utang pado kito. Taman jalan laikan sajo. Di umat lada ini silam. Olah nenalah di dunia nangko. Lai wahai saudara. Nenalai andai dan tolak. Kalau menyungguh. Iyo saya lagi pada. Iyo kaki tolak suka. Pikiran ladanya kurang. Oleh indah lai mana po. Oleh indah lai barawa. Lai asal lai tantu. Oh di paham ladan la sembaya. Yang dicari untuk orang. Eloklah tempuh yo jalan nantarang. Jalan lurus kan adu terbantang. Luruskan adulah terbantang. Ai kiri do kanan minda pasimpang. Siapa menampu hai tentu mana. Nalai anggar lai manampu. Oleh tantu nalah malah. bantangan lai manampu. Oleh tentu lah iyalah malah. Kebanyakan umat Sekarang iyo kahil kamu di iyo lenggang-lenggang mencari napasu. baru ingatkannya Iyo dari lamulo pagi sampai ladanya kata dari mulo ladanya kete. dari mulo lainnya kete olah sampai lainnya gadang Denala sampai lainyo tu. ai di pandang lana iyo de orang Laku dia kapalo untuang dan malang. Ai pikiri bana oi saudaro. Ai manusia
dengan lai agama. Hidup binatang jona susah jo. Laki to Islam sudah nanya to. Ko ina sembayang wakatunan limo, manusia lainyo abu. Oleh nyo gitu. Dinalai bumbiang lada iyo dijali, oleh Cino iyo jo bolando. Nilai sangai kuai nyo Mameka agamo, agama orang kapi. nilai kaum bolando. Menyembah api. Esarato paralo, lalai. Itu Islam Esoklah tantu, kok indah sembayang dilimbo wakatu. manusia apa hai namanya itu. Dekada di manamu, Manusia ragu. dekada lanaraku. Lelai badan tak buruk. Api makanlah kau menjadi abu. Lelai pikiri banalan wahai dun sana. Lagi di dunia lah mengatukan lama. Mengatukan sadar. Delai ame do pera, Suko-suko. delai la jo anak. Aku sembah yang Sekali tidak itulah orang lain dan bingung nebongan. kalau mati karena kota jampa. Delai api mama Gala-gala. tapi kiri bana. Iyo wahai saudara. Ada pun kasih ampe para karo. Satu-satunya nak kami banyak tu. Oh Allah, para tamu kasih. Yo kadu kasih. Leka tigo, leka tampe. Leka kasih ka amal. Oh dan iman la dewai. La saudara la de andai. Dan tolan delai kasih ka harato. Oh dengan kami laika berkat. Apa-apa nandi mangkat. Dengan baik. Dirang tuangan lai kasih. Nandi salan laju kalau nayo kasih tampe layo nako nandi tampe layo lah Lati tampe lai nyola. entah kamano Deka tampe lai denyo kasih. dan iman Delai wahai lai. saudara De andai lai dan tolan di dalam lai nyo kubur menjadi. Adanya kawan lai tanyo. Malaikat lah de anyo. Malaikat delai tanyo malaikat. kanyo malaikat Delai anyo malaikat. kau titian Delai anyo paliaro. siratal mustaqim iyo namo titisanyo Selamat lainyo badan lada masuk. Kasaru ko kabanya. Laikat umat di zaman. lai bagi ni lade balabi nyobana Oh tenan lai balabi abana. mencari piti Dela ida nandi kana. ko kamati Lainyo sango lainyo salang ay indah. Nana kembal indah nyawa. lai ko putih jowa po nandi ganti ako bilo lai no pitola sampai lai no makiti go balai nyo sajo Tigo alayo tenyo sajo. iyo ay kakanan orang bari Dengan kain dengan putih ayo dengan lain malah baragi. Iyo ala iyo ada nyo sajo iyo inda yo la balabi Dari soal yo ne pengajian. dulu yo kami agi Oh sakian yo nenda ulu. dari kami iyo nan badu Dari topan yo nala singgal na mulo mulo
malah para tamu. Sebagai nanio pembukaan iyo di langkah nan para tamu. Sebagai radio tuan rumah lah di acara dan malam ko. Pembantangkan iyo denyo lapi. Onde nale tamu lah de ko Nan menjadi tamu yo de agungnya. Oh memang nale mama gitu. Yaitu mama kinar de barapi iyo rahbario de panamo. Oh memang nayalah de nyodu dua lah samparon no banala dudu anyo. Kalau di nagari denyo kita na asya yo lagi bagi kita. Onde saja samulo de nyodu sampai dan kini bah itu jo. Iyoan nikolan kabamain manjalang subuh yo dekatibo. Pacape iyo nandela datang. Iyo sugiro yo molatibo. Karano yo de nande acara. Kana lagi yo nan pamulo. Bau anak bau nan lamin nantu bau sarato nan lamin tu. Tetapi yo usah yo sana lupo bau ke yang cara jadi pahelo. Karano yo de nalai panitia karena ado tujuan lah singajo. Apalagi di jaliak masjid kita iyo dengan di tingke duo. De nalai sadang yo pembangunan renovasi oleh bantu anyo. Dahulu nan nindak do debati tapi kini memang lah tingke duo. Oh memang yo de nalai de nyo pandai pengurus masjid kita nangko. Sabana iyo denyo arif ne lagi iyo bijaksana. Oh de mari kita ulurkan tangan. Iyo dengan bersama-sama. Nak menjadi ayam malah ibadah. Iyo kita ditinggal ko. Maladang yo de nalai di dunia di akhirat iswat de mamati anyo. Sebagai yo amal yo de jariah de kita iyo nan tinggalan ko. Oh de nalai itu nan kadibao mahato kapado nan kuaso. Iyo kini bagi tola. Oh malabana iyo ka elonyo. Sakadar nan iyo lah himbawa. Oh la jadi iyo la derasonyo. Yo patape yo melah datang iyo sugiro yo melah tibo. Deba itulah de nyobana la di malam lakini nangko. Marilah berlomba-lomba menuju jalan sarugo. Degla kita ada empa akan lelayo nan harato kita. Lagi tolana impakan nan terbaik nan de kita. Adikara nolanya itu memanglah disuruh adekku kuasa. Iya lagi di malam kini iyo untuk masjid kita. Nilai baik itulah nyobana. Nilai diterima. Di dalam dengan lai salawat lah sebagai lah intermezzo. Innal tilawat tulang iyo nan menyampainya. Kini diberi sekarang nangko sebagai hiburan panjago mato. Supaya jago, supaya nyala si ince mato. Hiburan hibuwe samalam nangko bakato tadi yoga ikayo. Dirama nasihat ay bungo agamo. Manunganyo kolo na di bawakan nyo. Karena di mesin lah itu tujuannya. Ganggang
agama adat onde usah lupakan. Ganggamlah are pacilah janji baik tu kata ainin ya moya. Tapi kau kini tak balik pasang agama adat lah tak gulakan. oi de ulah budaya Jepang. Orang lah Minang lah jompang campiang, kok rumah gadang lah banyak miring. Yang mana membawa rabah mai konyo hilang tampe basah. Deti yang mana membawa rabah mai konyo hilang tampe basah. Deninya mama orang tak pandang, Yo, benar. bapa ketinggi dalam negeri. Kamanakan dan dilengakan tuntunlah kami Oi jangan salah jalan, kau akan menekan dan dilengakan tuntunlah kami mak jangan salah jalan. tiada basandi, basandi sara, sara basandi kaki tabungong. Apa itu kata pitu Minang agama adat onde Usah lupakan apa itu kata topan singgalang agama adat onde. Usah lupakan mandaki jalan kapulai menurun jalan deka koto. Titi badan marah saya bini meminta ala carai pulau. Yalah